Dali ko ibutag sa'yo. Dili ka kung ganahan na mo tag tagalihok kita. Tagayta. Ito largo kay para mo sa. Tingala na ting. Tanawa ka. Dura. Hello. Hala, namuha na, oy. Nandota sa unod ako din pekano. Yasa dali ni udos barjol pero bila bukog. Ha? Ana ka bata. Ako mo ni makapikan. Naday tay bisita ro no, mga hatag pa ni sila. Taga Maribago, Lapu-Lapu. Naabot ki sila dire. Kay salamat, sir. Dam, salamat kay Dam. Guwapo gyapon na tong tigluto. Boss Marjon. Boss Marjon gyapon. Ting Manli. Isa nga ni ma'am? Wednesday tay ko no. Vlogger dire nga. Pinyang, say page mo, Dam? Kani potot. Dam, ay, salamat kayo sa pag-ari. Manoy! Sige lang bukloy. Sugo na sila ko, ano? Ripak, atangi. Ako sa say, Lip good. Lip. Boss Marjon, pangag. Boss Marjon. Thank you. Lugaw. Hello? Grabe daw. Nang hatag na si Marjon. Boss Marjon, hatag na si Boss Marjon. Hi guys. Alay, makita mo TV. Thank you, Mini. Salamat. Why is sabi ng picture? Tinigo pa ni Linyo. Oh, pasalamat ko sa atong Madam Deno, Madam Wednesday. Oh, nakalada na rin. Hi.